Pab txhawb nqa na, no yog poj tub nkawd lub tsev os. Tuaj txog poj tub nkawd lub tsev, nkawd lub tsev zoo tshaj plaws li na. Tseem yuav tuaj. Ub, poj tub, nyob zoo os. Tuaj, koj tab tom ua tsi na poj tub? Ua nqaij tos peb los? Dag na, poj tub nkawd tab tom yuav ua hmo noj na, nkawd muab qhua coob coob tas zog li, nkawd tab tom yuav ua hmo noj na. Nyob zoo os yawg laus, hnub no tuaj thov vam khom neb na, lub dag lub zog na. Hnub no peb mas cuag peb sib yaum tuaj li os, peb coob tshaj plaws li na. Hnub no peb tuaj thov yawg laus nkawd tab ib tug YouTube, peb ntshai corona peb yuav khiav mus nyob nram npab nauj na. Os, yog lauj. Peb los peb twb npaj mus yuav ub yuav no, peb yuav npaj mus nyob nram npab nauj, peb tsis nyob li na, peb ntshai tshaj plaws li na. Li lawm na. Hoob nab muaj hoob nab tsob nraud tib si na, yawg laus nkawd lub tsev zoo tshaj plaws li na. Tsev Hmoob xwb ces zoo li no xwb na. Tsev Hmoob ces tsuas zoo tau li no xwb os ne. Poj tub nkawd nyob tom no, tsev mov los dav tshaj plaws li na. Tsev Hmoob ces zoo li poj tub nkawd li no ces yeej yog tsev zoo kawg nkaus li na. Yog ib lub me zoo neej li na. Lawv yeej tsis rauv taws li na, lawv ua ib yam li neeg ua ib yam li mab suam xwb na, tsis rauv taws li na. Lawv siv lub nplaim liab nplaim ntsuab xwb os. Nej mas nej txawj siv mas nej siv lub ko nej poj tub na, peb cov tsis txawj siv no ces ua ib yam pom qaib dib nkawd poog nplaim liab nplaim ntsuab yuav cov plaub hau caws caws xwb. Yawg laus tub thiab phoj tub nkawd tab YouTube rau peb ces peb cov no peb sawv daws tseem tuaj thov phoj thiab yawg laus nkawd no na. Ces tab tom yuav tab no, nkawd tseem yuav cov npias laus no rau yawg laus thiab phoj tub lawv haus na ces. Haus tas cov no, tas cov no ntshai tab tsis tau li os. Ces tuaj thov yawg laus nkawd lub dag lub zog tab tab YouTube rau peb los nkawd tseem ua ib pluag qab qab no rau peb noj thiab na. Siab loj tshaj plaws li na. Zoo siab tshaj plaws li na. Tseem poob peev xwb ces yawg laus nkawd tseem liab peb xwb, lwm hnub peb mam li, nej txhawb nqa peb lwm hnub peb mam li, nim no tuaj liab yawg laus nkawd na. Tus niam tsev ces tseem tas zog tom no na. Tseem chais dib na, tseem chais dib los rau peb noj thiab.